¿Sabías que los calamares usan estrategia para enamorar? ¿Cómo un calamar macho evita a su rival y conquista a la hembra? Encuentra a una hembra que le gusta, pero hay un problema. Ella ya tiene pareja, pero los calamares tienen un truco genial. Cambian de color en solo un lado. Del lado del macho rival, parece una hembra. Del lado de la hembra, mantiene su apariencia de macho. ¿El resultado? El macho rival cree que solo se le acerca otra hembra y baja la guardia. Mientras tanto, la hembra reconoce al verdadero macho y lo acepta. Incluso en el mundo de los calamares, hay que ser astuto para encontrar el amor.